Salom man banta kerina perpulungen Tuhan, khusus i bas runggun Lubuk Pakam enda. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, tetap denga kita ngelakokenca secara online. Salam sehat man banta kerina. Toto kita gelah Covid-19 enda pe banci lawes kita nari, janah enggo baka kari kita banci pulung ras-ras i tengah-tengah jabunta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Ya, genduari ras kita ertoto guna menaken perpulungen jabu-jabunta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur ku adepen Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami, tek kami, maka Tuhan berperan, Tuhan ngidah, ras Tuhan bekerja i bas kegeluhen kami. E maka Tuhan, aminna gia kami langa banci pulung ras-ras i bas perpulungen jabu-jabu enda. Aminna gia kami harus secara online, tapi ukur kami ersada i bas kata Tuhan. Lako kami banci ngaloken kataNdu i bas wari enda. Bapa si ni Surga, ngerana Kam arah kemahenNdu, i bas nuriken kataNdu, i bas kami perpulungen jabu-jabu enda. Endam pengarapen kami bas AnakNdu Yesus reh kami man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, nas perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 12 seh 18 September enda, e me bagi si enggo itentuken gerejanta ibuat i bas kitab surat Rasul Paulus man perpulungen Roma, Roma 5 ayat 1 seh 5 nina bagenda kata Dibata, ras kita ngogekenca, iogeken kami. Erdandanken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erdandanken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata me kita nggeluh dingen ringan. Dage, meriahlah ukurta, sebab lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sabap sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber atenta e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapen. Pengarapenta enda labo erbanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncucurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta, Salom man banta kerina. Senina ras turang, temanta e me kap rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Kiniteken e me palas guna ngantusi kai si ngena ate Dibata. E maka ikataken usur dahndu, "Aku percaya, baru aku mengerti." Erkiteken aku tek, maka banci aku mengerti kerna sura-sura Dibata, kerna kata Dibata, kerna perbahanen Dibata si jadi i bas kegeluhenta. Amin pe bage, megati kal situasi kegeluhen enda banca kinitekenta jadi mugur. Kadang-kadang dahndu, i bas kegeluhenta enda enggo siakap tondel ku japa pe. Tempa lanai lit pengarapen, tempa lanai lit jalan keluar, tempa la lit nari solusi. E maka timbul usur pertanyaan-pertanyaan, "Kai maka bage? Kai maka jadi bage?" Malah nungkun, "I ja kin Dibata? Lit denga kin Dibata? I ja gegeh Dibata? Ntah kin Ia lanai ras kita?" Kem ia kira-kira. Situhuna, kita banyak bertanya tentang kinitekenta man Tuhan, maka itu bukanlah solusi. Bukan solusi yang kita dapatkan. Tapi situhuna arah kita nungkun usur e, maka tambah-tambah usur keragu-raguanta nandangi Tuhan. Tapi si penting situhuna, maka i bas kita ngenanami situasi kegeluhen enda la pe bagi ukurta. Tapi ada kepasrahan, ada pengendesen, ras menjalankan kinitekenta man Tuhan. Senina ras turang, perbeben geluh mahanca lanai kita ngasup ngerembakken dirinta ras Dibata. Malahan, megati kal kiniseran enda jadi bumerang si erbanca kita nalahken Tuhan. Erdandanken perbeben e, tentuna biak si bagenda rupana la ngena ate Dibata. Bage pe bas kitab Roma 5 ayat 1 seh 5 enda ndai, kita iajuk guna tetap ngasup ngerembakken dirinta ras Dibata, bage pe guna pepaguhi kinitekenta. Subuk i bas kerina dampar kegeluhenta, susah senang, sukacita ceda ate, ras si debanna kerina, la banci lang kita tetap ngerembakken dirinta ras Dibata. E me palasna arah kinitekenta. Senina ras turang, kitab Roma enda itulisken Rasul Paulus man perpulungen Roma. Roma 5 ayat 1 seh 5 enda, lit telu poin si penting si jadi penekanen man banta. E me, si pemena, i bas ayat 1 nina rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Paulus nuriken makana kita banci rembak ras Dibata, e me arah kinitekenta. Tanpa percaya, kita labo banci rembak ras Tuhan. Senina ras turang, kita enggo ibebasken i bas pengukumen dosa nari. Erkiteken Dibata enggo ngganciken ukumen e, si harusna kita ngalokenca. Alu bage dage, harus teridah buah kinitekenta man Tuhan. E me kerembakenta ras Dibata arah dampar kegeluhenta. Subuk arah pengerana, perbahanen bage pe perukuren. Sebab kalak si enggo erdame ras Kristus ngasup ngangkai kai kin ertina si ngena ate Dibata. Dibata tetap ngarak-ngarak kita. Janah arah e me maka kita ngasup ndalanken kata Dibata ras si ngena ate Dibata. E maka palas kiniteken man Tuhan, perembakken kita ras Dibata. Adi kita rembak ras Dibata, banci pe nuduhken maka kita kalak si erkiniteken. Senina ras turang si bedoaken, maka i bas ayat 3 nina, "Megah siakap i bas kiniseran." Megah siakap i bas kiniseran. I bas ayat 3 enda Rasul Paulus make kata Junani tipsesin. Ertina guna ngataken kiniseran. Kiniseran e me tekanen si mahanca geluhta la dame. Guna ngasup ngalaken kiniseran e, maka kerembakenta ras Dibata mahanca turah pengangkan. Maka kepeken arah kiniseran e pe lit gunana, bermakna. Maka nina ndai, arah terjadina kiniseran e, maka turah saber ate. Si erbanca dewasa kinitekenta. Si erbanca lanai kita murah mugur-ugur. Lanai kita murah iombang-ambingken doni enda. Kiniseran la mahanca aru ateta, tapi kiniseran e banci jadi proses kiniteken. Lako pengasup kita guna mpermuliaken Dibata. Arah kerina situasi. Maka Rasul Paulus pangataken sadandu, "Meriahlah ukur katawari pe," Filipi 4 ayat 4. "Meriahlah ukurndu katawari." Padahal i bas ia ngataken si e, situasina sangana i bas penjara. Ipasung, ras melala ngenanami kiniseran, pergumulen, tapi pang ia ngatakenca, "Meriahlah ukurndu katawari." Subuk i bas kiniseran, i bas tabanen, i bas penjara, bage pe i bas kebebasen. Sebab kai? Tuhuna, minna gia bas penjara ia, tapi pusuhna e bebas erkiteken Tuhan si mbebasken i bas kiniseran ena. Senina ras turang, Dibata mereken gegeh man kalak si erkiniteken i bas ngalaken kiniseran. Ma e kin nge situhuna kelebihen Kristus. Ala ngadina lit perbeben geluh, labo kap la banci, labo banci la inang enda kita ngalokenca, ngalamisa. Ikenai. Adi kita nggeluh denga, pasti ikenai perbeben e. Saja uga kita menanggapi e kerina, bedana antara si labo erkiniteken ras si enggo erkiniteken. Tentuna berbeda. Adi la erkiniteken, mungkin i bas ia kenai kiniseran e, mis ia ndabuh guling ras lanai ke. Tapi kalak si tek man Tuhan, ina gia lit kiniseran e, lit kap Dibata si bangsa, maka ia tetap megegeh ras paguh, sebab lit pengarapen bahwa Dibata pasti nampati. E maka reh pe kiniseran e merupaken proses iman, gelah reh dewasana ia, gelah banci pe arah kedewasan enda la ia ndabuh erkiteken kiniseran, la ia nadingken kiniteken, tapi ia tetap paguh njemak kinitekenna man Tuhan, sebab isieteh Dibata kap ulu pengarapenta, Dibata kap si mereken gegeh i bas kegeluhenta, mahanca dame ras senang. Mahanca dame ras senang. Adi Rasul Paulus ngataken bas Pilipi 1 ayat 21, kai kin nggeluh man Tuhan? Nggeluh e me kap Kristus, janah mate reh untung. Pang Rasul Paulus e ngatakenca untuk menghadapi si e kerina, tapi tek ia maka pengarapenna man Tuhan mereken terpang pulah, mereken kedamen, malah pengarapenna erbanca ia lebih megegeh, janah idahna pengarapenna e, maka doni enda pe lanai enda jadi perayaken, lanai ia jadi medoni. Sebab Rasul Paulus enggo idahna pengarapenna e. Maka nina, "Adi nai kuakap si la meherga e, e genduari doni enda si jadi perayakenna, enggo ianggapna karap-karap e kerina. Enggo ianggapna sampah. Tapi si nai iakapna la meherga, e me kinitekenna man Yesus Kristus. Tapi enda me si mergana, sebab enggo ibukaken Dibata. Maka i je me situhuna kedamen kesenangen." Senina ras turang, uga kita menghadapi kiniseran e, adi i bas lagu Karo pe usur kataken enda, maka kiniseran e me kite-kite dalanna ku si jore. Kiniseran e me kite-kite dalanna. Labo lit kalak si la ngenanami kiniseran. Malah kalak si la ngenanami kiniseran, murah kal ia ndabuh. Murah kecewa, murah putus asa. E maka melala jelma genduari dahndu i bas keputusanna mengambil jalan pintas. Mengambil jalan pintas. Maka senina ras turang, i bas kita ngalaken kiniseran e merupaken sada proses guna menuju ku bas keaslian, guna menuju ku bas kiniulin. Bagi emas pe nina dekam, guna ieteh emas murni, tentuna enda harus itepa. Anai ras si debanna kerina, seh maka jadi emas murni. Gelah banci erguna sada-sada benda umpamana, e proses. Ibaratna bagi sada buluh, sada batang buluh. Gelah banci erguna mungkin jadi keranjang, jadi alat keterampilen, e iproses. Prosesnya tentu melala nge enda ngenanami kiniseran ras penderitaan. Harus ka itabah lebe, ilis-lisi, janah igelei, janah ibayu, seh banci jadi keranjang mungkin. Ntah jadi perhiasan-perhiasan debanna. Bage me cidahken kinitekenta e murni ras lang, tentuna perlu iuji. Iuji apakah memang kinitekenta e asli ntah. Adi asli kinitekenta, pasti kita tetap tahan bas ngenanami pengujin e. Senina ras turang, si peteluken, i bas ayat 2, 4 seh 5, maka ikataken je, "Meriahlah ukurta i bas pengarapen." Lit pe si banci mahanca tetap paguh kiniteken man Tuhan, dingen pengasup kita tetap ngerembakken dirinta ras Dibata, e me erkiteken kinitekenta man Dibata. Mahanca turah pengarapen i bas kegeluhenta. Erkiteken kinitekenta man Yesus Kristus, mabai kita ku bas lias ate Dibata. Jadi senina ras turang, i bas saber ate, teridah maka kita enggo menang i bas kiniseranta nari. Sebab ngasup kita naluken pengujin kiniteken si reh man banta. Janah terpuji dingen termulia gelar Dibata, erdandanken kemenangenta i bas ngalaken kiniseran. Kita me jadi pemenang. Janah Dibata enggo mereken Kesah Si Badia guna jadi temanta bage pe penolong man banta. E maka la kita mbiar. Sebab labo kita berjalan sendiri, tapi lit Kesah Si Badia si nampati kita, memperbekali kita, ngajari kita, mabai kita i bas kita ngalaken kiniseran e. Aminna pe melala perbeben si seh nderpa kegeluhenta, tetap kita ngasup nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Enda pe man jagana. Ola kari dahndu, godan doni enda nge si ngerintak kita. Tapi arusna min, i bas melalana kiniseran e, kita semakin dekat ras Tuhan, si banci mereken gegeh man banta i bas ngalaken kiniseran e. Senina ras turang, kerembakenta ras Dibata mabai kita guna ngangkai sura-sura Dibata i bas geluhta. Guna banci ngerembakken dirita ras Dibata, harus tetap sipepaguhi kinitekenta. Lit pe cara si banci silakoken kita guna mpegegehi kinitekenta. Tentuna enda erpalasken kinitekenta, bage pe erpalasken ketutusen ateta i bas ngikutken Tuhan. Erbuena kita waktunta sipakeken untuk berhubungen ras Tuhan. Ngoge Pustaka Si Badia, aminna pe i bas situasi pandemi enda, la gia kita jumpa ras-ras, tapi secara pribadi kita banci ngoge Kata Dibata. Secara pribadi kita banci rende muji Dibata. Secara pribadi rumah ras jabunta kita banci ertoto man Tuhan untuk menjalin komunikasi yang baik dengan Tuhan. Enda peturah, enda me peturah kiniteken. Janah erbuena waktu sipakeken kita untuk Tuhan, kita akan semakin mengerti sura-sura Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, senina ras turang, maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, temanta rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta. Maka ola nai kita monce-once. Ola nai kita burlah-burlih ukurta, janah ola nai usur kita nilah. Tapi kita tetap bas rarasen Tuhan, nggit megiken Kata Dibata, ras ngelakokenca i bas kegeluhenta, e me dalanna maka banci kita rembak ras Tuhan. Enda me i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda. Situasi si genduari enda mungkin banci melala kiniseran, janah COVID-19 enda, erbage-bage dampar kegeluhen enggo ikenaina, janah reh beratna siakap nggeluh i bas doni enda. Erkiteken COVID-19 enda jumpa pe lanai, tentuna pendahin-pendahinta pe lanai kita bebas. Lit si erbinaga pe mungkin si nukur pe lanai lit, ras si debanna kerina. Tapi bas situasi si enda, mindo gegeh man Tuhan, erkiniteken man Tuhan, gelah alu bage pe situasi enda banci iredaken Tuhan, janah banci pe enda mereken solusi man banta i bas kita nggeluhken kegeluhenta. Kiniseran e labo erbanca kita kote, kiniseran e erbanca kita reh paguhna guna erkiniteken man Tuhan. Bage min pengarapenta, gelah alu bage pe sada pe kita enda la bene erkiteken kiniseran e, tapi erkiteken lit pengarapenta man Tuhan, maka kita iselamatken ras kita mencapai pengarapen si enggo ijanjiken Dibata man banta. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan. Enggo kami ngaloken kataNdu i bas wari enda. perpulungen jabu-jabu kami, japa pe ringan, kerina anak-anakNdu, terkhusus i bas runggun Lubuk Pakam enda, perpulungen jabu-jabu sektor 1, sektor 8, si ngikuti kebaktin PJJ enda, banci min ndatken makna i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, gelah peteguhi kiniteken perpulungen Tuhan, erngasupna kami ngalaken kerina perbeben nggeluh erkiteken kiniteken kami ras persadan kami ras Kam. Terpuji gelar Tuhan, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Genduari ras kita ertoto i bas doa syafaat, bage pe ras doa persembahenta. Toto kita. Tuhan Dibata, kenca kami enggo megiken kata Tuhan, janah i bas buah kiniteken kami, enggo endesken kami persembahen kami ku adepenNdu. Pakeken Kam jadi alatNdu dahin-dahin pelayanen gereja Tuhan, subuk kami berdiakonia i tengah-tengah runggun Lubuk Pakam enda. Gelah alu bage pe Tuhan, banci arah persembahen kami enda pe, tambah-tambah kalak si nggejapken keleng ate Tuhan, tambah-tambah kalak si mesikel guna tetap ngerembakken dirina ku bas perpulungen Tuhan, janah igejapken kami perkuah ate Tuhan si luar biasa i bas kegeluhen kami. Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami nandangi kerina teman-teman kami, ngawan ni perpulungen Tuhan i japa pe ia ringan. I bas situasi-situasi si iadapina, la terligen matandu, Tuhan. Ntah lit ia i bas penakiten, mindo kal kami, Tuhan, Kam si njamah daging kulana, gelah lampas erleka penakitna. Bereken Kam keriahen ukur, tetap ia ernalem man gegeh Tuhan, gelah alu bage pe lampas erleka penakitna i bas ia nari. Hati yang gembira adalah obat. Janah Tuhan, mindo kami man bandu, maka adi lit perpulungen kami, ngawan ni perpulungen kami bas situasi si genduari, paksa perbeben nggeluh erkiteken COVID-19 enda, ngenanami perbeben erkiteken tekanan ekonomi, bage pe i bas pendahinna, la bagi ukur, enda pe mindo kami, Tuhan, Kam si mereken serpang pulah, pasu-pasu Kam pendahinna, gelah banci ka pe ia ncukupi kerina keperlun kegeluhenna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan ras serayan Tuhan, gelah tetap rembak ras Tuhan i bas kerina keadaan kegeluhenna. Gelah serayan Tuhan kerina pe banci jadi contoh teladan, jadi si mabai perpulungen Tuhan ku bas si ngena atendu. Ertoto pe kami gelah kerembaken ras Tuhan e jadi asam i bas ndalani kegeluhen enda. Gelah alu bage pe iangka kami, igejapken kami Rembak kami ras Tuhan, maka la banci kai pe jadi man kami, janah la kami mbiar ngalaken kerina kegeluhen enda. Tuhan Dibata, toto pe kami, i bas kami ngikuti PJJ minggu si reh enda pe pagi. Tetap denga Tuhan, keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan, banci kai lakoken kami, ntah kin banci kami enggo tatap muka atau secara online, tapi tetap kami ngasup nggit guna ngikutisa. Ertoto kami nandangi BPMR si enggo memfasilitasi kerina dahin perpulungen Tuhan i bas Runggun Lubuk Pakam enda. Mindo kami Kam pegegehisa, Kam tetap si masu-masusa, gelah tetap ia bijaksana ngaturken perpulungen Tuhan i bas situasi-situasi pandemi COVID-19 enda. Bapa si ni Surga, mbue si arus pindo kami man bandu, i bas berngi enda pe tetap endesken kami kegeluhen kami man bandu saja. Enda pengarapen kami bas AnakNdu Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Genduari situtup PJJ-nta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 377. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalar bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Guna ngujungi perjumpanta enda i bas PJJ-nta, situtup alu ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekah. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, salam sehat man banta kerina, tetap kita ngikuti protokol kesehatan, janah Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.